Belai kosto wng tongkha, naidi, norok nugwi mankha na. Ang kisa lukurokno chubachu sango ta. Oh. Mane norok tamo khlai chalaijak? Chwng khe rubber rai chao te. O, sobai khulai je tamo twlangnani. Jotono no dibor kaham. Tini hwnkhe Charkolok kami, Jompuijola, dibor khiring khiring. Haino hai sok paijabokha. Onek kosto khai phaikha Jompuijola bazar ni simi biyang biyang hapjak tei wngwi biyang kheto awar tei hanging bridge twi khai tabuk Charkolok kami o sok paikha. Finally phai sok paikha. Oro kukui khoroksa hamya. Belai kosto wng tongkha, kapma se khwnai tongkha. Kuya? Belai da bari tong. Belai da bari tong. Aswk thaya ta. Oro rok aswk mwktwi rok manjak ya bo. Bokhorok tor sokha tamo. Oh my. Aro rom kheno sajago na. Belai bari tongkha le. Chwla da bwrwi? Bokhorok hilik sokna ble. Buphuru simi wngma kuya, bo sala kaham khe. Do sadi kaham khe tala sidi hai. Nai, ano nai sadi. Kok sadi. Bwsa baluk kha ang mani? 9 mas. Noi. Bini boyos kai 9 mas wngkha na? Wngmani buphuru ni simi? 4.5 mas. 4.5 mas. Puila khe bwmtwi wng puila? Puila khe rangma maya wng. Lama khe maya wng. Puila hwnkhe twrwk twrwk da robon hai. Hwnkhe no boro boro phunukha? Hapaniya swkang phunukha hwnkhe. Refer roi rwjakha tai GB o. Oh, GB hapaniya ni GB rwi rohorkha. Aro hwnkhe tamo sakha? GB oi hapaniya hwnkhe borok twi bokhorok twi wngwi sao. Hwnkhe aro hamrwi maya hwnwi sao. Khe GB o treatment khaiya nango hinwi sao hwnkhe borok khe risk nao ta. O ma, romgadi. Oh, GB o, mane GB borok khai manai hwnwi da sa? Borok ta khaidi, risk nao ta, borok khai khe thwinai hinwi sao ta. Phataro twlangdi da hin. Phataro twlang khe khai manai hwnwi amtwi hwnwi da sa? Borok sao, borok phataro khe twlangnai khe twlang thanglaidi hinwi sao ta. Phataro twlangwi khai rwkhe hamnai amtwi hwnwi da sa? Borok risk, oro khe risk nao khai, obo hai rugi masa pha phaiya kho hinwi sao ta. Oh, abo hai case puila o masa phano wngya kho. Borok khairakya kho omo hai kheno. Hwnkhe phataro twlangdi hwnwi sakha ta. Phataro twlang. Hwnkhe hospital o kuno bumung sa sa, hospital ni bumung, state rok bo jaga twlangdi hwnwi. Saya. Kuno saya na. Hwnkhe borok mansukliya wngwi norokno yakar rohorkha ta. Ta kok sibli na. Hwnkhe wngmani hwnkhe 4 mas wngkha. 4 mas. 4.5 mas tongsi wngmani ta. Hwnkhe bumung tamo bini? Rasini Jamatia. Rasini Jamatia. 9 mas siko na? 9 mas. Oho, hwnkhe obo nongni chwrai puila se wngna ble? Puila. Puila na? Oho, belai khe chini kukui Rasini Jamatia na? 9 mas ja siko, naidi bwswk kosto khe bo. Horo bo thumaya muktrwi maya ta. Horo bo thwi maya, muktrwi maya. Naidi bini bokhorok Belai kotor mang tongkha. Borok doctor rok khe sabo twi, twi khaka hwnwi bokhorok na. Hwnkhe o mokol twi bo twi yorwi tongo na. Twi, twi. Belai kosto wng tongkha, nogwi tamjani khai wngkha. Belai khairokha. Aswk chwrai rogo tamjani wngkha, abono belai uanama singcha. Tei nugwi belai khairogo. Hwnkhe kuya nwng chini lukurokni thani chubamung sanna bagwi da ano sahormani. Rang rok bo kwrwi ba phatar haste o twlang thangmani bo rang kwrwi. Abono tamo lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchung, bahai khe chubamung sanna muchung kisa sadi nini chwraini bagwi belai kosto wng tongkha, naidi norok nugwi mankha na. Ang kisa lukurokno chubachu sango ta. Oh. Oh. Mane norok tamo khlai chalaijak? Chwng khe rabar rai chao the. O, aswk khulai jata na twlangnani. Oho, hwnkhe norok je manmani phunuk laikha hai da. Rang rok bai pai jaga jumi rok phone ta pai kha ta. O jaga rok. Tok rok. Jaga rok phalbai kha phone tok mal mata joto phalwi nai bai suka na. Oho, belai khairokma singcha wng tongkha, chini kaham khe bwswk norok nuk khna, belai kosto wng tongkha. Tamo sanani, phaidi chwng chini kukui Rasini Jamatia noi maija siko chwraino bobo phatar hasteo twlangwi bo hwnkhe hamrwnani muchungjakjak. Kokthai haya, omo hai rok wngkhe. Phaidi chwng je mansak bini bagwi haino hai chwng chubalainai. Abo hai belai bipod, belai kosto wng tongkha na bo. Mwswk chwrai bo siko 9 mas. Omo khai pura norom da wng tong. Oro simi norom ta. Pura le tong tongo na. Oro khe kwrak ma ta. Oro simi. Pura bunukjak songna ta. Abono kamang tongo, horo bo thoi maya ta na. Ephuru ba kajak. Hwnkhe dudh dok khe cha sa. Chao. Chao. Belai khairok nugwi amo hai chwrai rok. Bo tamo siba tabuk. Abo hai bemar hamya rok bai manjagwi tongkha. Mane borok sasuka tumor no hwnwi na. Tumor ni hwnwi ta first. Abo khai phuru CT scan khai phuru khe twi hwnwi ta. Twi khe MRI khai phuru khe tumor hwnwi sa. Mane twrwk twrwk bini abo o robonmani bari da phai. Bari hai na na robonma. Aswk khe nugo ta ang khe. Oh, bariya. Bariya. Oho. Tabuk hama da mai maya wngna bo. Tabuk khe wngya, rang mang khe bidi khe wngkha. Abono sanai chini maya gwnang takhuk tei bukhuk song norok nuk mankha na chini kukui. Asini, Rasini da wngkha mo Jamatia 9 mas jasiko. Hinkhe buma bupha song bo laba rai chalaijao. Borok phatar hasteo twlangnani moto bongni rang puisa kwrwi. Aboni bagwi chini kha gwnang, maya gwnang lukurokno borok koi kha, phaidi chwng je mansak o kukuini bagwi chwng chubalainai. Haino hai koio ang poito tongo norok chubanai. Phaidi chwng bono nainai, bahai khe bono banchirwi narwgwi man chini kukui Rasini Jamatia. Bo tamo siba tabuk belai chwrai jasiko, 9 mas jasiko. Belai khairogo abo hairok nukha, sanani kuno kokthai kwrwi. Phaidi abono chwng thansa khe tongmungno yak pholok lai khe chini kukuino chwng hamri manai. Ang poito tongo norok chuba bainai. Chwng thansa khlai chuba lai khe manya tamo samung tong ba. Abono borokno saka GB hospital o to borok yakarwi rikha khlai manya abo hai case. Borok khlaiya ko hwnwi, borokno phatar hasteo twlangdi hwnwi sajako. Tamokhe bo state o twlangdi, bo hospital, aborok kuno mention khaiya borokno. Norokno twlangdi hwnwi simi sajago. Twlangna khe twlangdi hwnwi sao ta. Oh, twlangna khe twlangdi simi sa. Rohormai hwnwi sao ta bahai rokno. O refer. Refer khe borok ri maya, risk naya ta na. Hao, refer rohormani hinkhe borok risk naya chwraini bagwi GB hospital o. Hinkhe borok phatar hasteo thangwi nai nainani muchungjago na. Ek mas kakha chwng aro tongmani. Ek mas kakha? Ek mas kakha. Oh, GB bo? Hinkhe tabuk main kok hinkhe norok nini chwraino, nwng chwraino phatar hasteo twlangwi nainani muchungo ta na. Bui hai kheno hamwi phainani muchungo ta. Hinkhe norok bo kunu khlaijaya, nwng bo kunu khaya na. Hinkhe nini chwla bo laba rai chajao. Hinkhe nwng kamini bumung tamo? Jompui Lokai. Lokai. Lokai para. Lokai para. Hwnwi ang onek kosto khe naitugwi phaikha, biyang yang kheto kheto. Khe biyang jani pai ri phaikha, o yang twi. Hai phano kok kwrwi sok paikha. Abono belai hambai. Phaidi abono haino hai koinai chini Tiprasa maya gwnang, kha gwnang, phaidi chini kukui Rasini Jamatia. Chwng bono bahai khe chubai man chwng nailainai. Jani ja mantwi phaidi chwng chuba lainai. Rang bai je mansak phaidi chwng abo hai khe chuba lainai tei tumungno chubai manya hinkhe phaidi bini bagwi suri lainai chwng Kaitorno yapharwi bini sak dakti dakti khe hamnani bagwi chwng suri lainai. Tei mannai rok hwnkhe ba phaidi chuba lainai, je mansak chwng kha khulogwi bini bagwi yapha lainai. Saimanya saboni life o obo hai wngwi thang chwng, abo hai khe chuba laikhai chini dophano kuchugo kanai, chini dophano hamchanai, abo hai chwrairok tabuk nugwi belai khairogo. Tei tamo sanai, bini ama bo saka, borok khwnabai khwna. Hwnkhe bini baba na, hwnkhe nwng nini chwraini bagwi tamo sana muchung? Chini kha gwnang, maya gwnang, mane kwbangma chubanai tongo. Nwng borokno tamo chubamung sanna muchung? Naina muchungo joto takhuk tei bukhuk song chini lukuni borok rokno. Chini chwraino kaham khe hamrwi mawani kisa chwngno chubadi chwngno rang kwrwi ba. Nini nongni chwrai obono puila na? Nini bumung khe tamo? Dipok Jamatia. Dipok Jamatia. Hwnkhe norokno to nukha belai cherai cherai, bwswk boyos wngkha nini? Ani de 22. 22, nini bwrwini khe? Ani bwrwini khe 20. 20. Oh. Abono belai boyos kom borok. Haiphano chwrai khoroksa manjakmani. Aswk khatung khajakhaino tabuk abo hai bemar wngwi tongkha. Twlang sidi kuya, mokhor sidi. Belai kosto wng tongkha. Kamang kamang. Hwnkhe kuya thangkha do. Naidi bo dikhe thwi tong. Tei bo khe muktwrwi da lai khna. Mokol se phiyok tong. Kosto wngjak tongna. Ang no puila chubai kwlangkha. Abono chini maya gwnang takhuk tei bukhuk songno koinai phaidi. Je manmani chwng chini kukui Rasini Jamatia 9 mas ja siko chwng bini bagwi je mansak chuba lainai.